Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 9, karian 7 khou rui 9. Mi kumna sw bammei guay hei guangc Herod chu lana, kamei ramh swlou khang thay mak khe, kalam thu John ta tiringcthaulou dat tina di the twna meic gaanvsaekc rui sa the. Elija guang ndauh lana di the twna gaanvsaekc rui ni sa the. Baihmei gaanvsaekc rui, rey nung muhzwng ringcthau dat lana di the twna sa the. Tiki John ta thu ai rui kapy dang kan the. Mi kumna sw bam e twna sa bammeipu kiu thow lana cho? Twna Herod rui sa the. Kumna kata ariu khang phu the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, nangniw ta neihlamei tuang tingmik twna saengthuan riulou e. Asei tuang gaychamv khou aniu guay rui nkinglou kan the. Guangc Herod hei Jisu Khrista tuang ryanri gay kanmei tuang charynmei tuang taanv tei chu pi kan khou hei, O, John the Baptist, ai rui kapy dang dap kanmeipu tei ringcthau dat lana tiki, twna kamei ruina kakhan bam khwan e, sa bam khwan e. Kummei tiki baihmei nunc guay ruina, E, Elija de, Elija guang dat lin the, kamei hei guangna ndauh bam tina the, twna sa e. Baihmei gaanvsaekc ruina muhzwng baihmei de, muhzwng baihmei bam khwan, rey nung tuang muhzwng khwan de bam khwan e. Guangc Herod panty hei aniu rui thay the. Kamei hei ngamv agamei akhatni mbaanv chwn khou agameipu e. Kamei hei Ravguangc latkaeng chulou kan the, John the Baptist ruina dinc guang kanmei ganv khou, nang ruina nang kaina now Philip now ta kaw bammei hei nchumh mak ge, twna kaw patmei ganv khou kamei hei kalung khou akhat thu laatow pui tuang nai e. Kamei ruina John the Baptist tei hei kalam king ni khwan e. Heina ram makmei kamei rui muhzwng akhat re twna chaklou bam e. Kummei tiki John the Baptist tei hei nimna kangkai khou loumei hei tabui khou rui cho? Nchumhmei sa tipui zaeng khou rui, nchumhmei lat dinc pat tipui zaeng khou rui, John the Baptist lat chu lana, akhatni katuang gay taanv tei how lana, tabui swna katei hei kapy dang kan tu cho? Nguay, ngamv ta kahaw tipui zaeng khou rui, khatni mbaanv chwn laa nipui zaeng khou rui, kapanty hei sauh ding khou naphun kailoumei tei kum tuang e. Kabuan tei thau pat the, tiki thau patmei ganv khou sauh tu ruina zinluai kan kumna, gitluai kan kumna kathay thay makmei nabuan tei kum tuang e. Herod panty hei ni Ravguangc lat chu lana, king lana, laalou lana, kamei tei kathay tithay ngam kam mak ge. Lunglaymei thay tithay kam mak ge. Aniu panty khou maansei azuh Herod kummei panty nai gay e. Thowkumhmei ruina retreat khang, akhatni ravkai tat khang, sacrament tat khang, laa khang, maansei ganv azuh karam karam lana, laatow lana, tattow lana, kingtow lana, kading khatna khou laalou lana, tahan na kanmei azuh nai. Panty khou kalai dat ni makmei tuang azuh nai e. Chulou lana, thaylou lana, nguay hei tei ding e twna laalou mak ge. Kaganv khatna khou, tiki sandui sanpa khou lupna, akhatni ngamv khou lup bammei azuh nai e. Heikum tipui zaeng rui kathay tithay ngam mak ge. Aniu panty khou hei akum tuang ruina zin bam cho twmei tei aniu rana kakhatlou khang nai e. Guangc Herod ruina thow lana chu ni, mei Pharisimei guay ruina Jisu Khrista nuan kuakloumei ganv khou, meipu hei nuan swna kuak bammei hei thow lana chu ni, mipu hei kapaek theihmei tei sin tigay datmei thow lana chu ni, mipu hei naw bam guay ta tigay bammei thow chu ni, theihmei ta ringcthau dat bammei thow chu ni twna, thow chu ni, thow chu ni twna how nimei chu nimei rui azuh bam khwan e. Guangc Herod hei ni, O, Jisu Khrista tuang charynmei taanv ta how ni e, kata hei phu thau the. Khamhmei ganv khou Jisu Khrista ta saluai ni khou tei Herod daeng khou diu bam ganv khou tei, chanui swna, O, nang Jisu Khrista di ke, akhang charynmei taanv talou twna swluaimei ganv khou, Jisu Khrista rui talou kan mak ge. Heikum tina, katei hei swluai khang ndiu guang dat the. Aniu hei ni Herod kumna, Jisu Khrista tuang latkaeng khatni charynmei tuang taanv tei nkinglou lana, thaylou lana, sacrament gaymei laalou lana, retreat talou lana, aniu panty khou kalai guang mak ge thei, akum puni cho? Aniu panty khou gaymei tuang talou kanmei, chulou kanmei tei kaganv kathuicna khou tazei kumna, kaganv kathuicna khou nai bam mak ge thei tabui sw puni cho? Jisu Khrista rui na Revelation ndauhloumei khou kathumh, ruhna charuk khou salou kumna, nangniw hei chaeng ni chaeng ma, chu ni chu ma, lwmngun gun bam tuang nai thei, amuang khou rui li pat puni, nthiu pat puni sa kan kumna, aniu ni, aniu panty khou hei kum bam cho? Lwm bam ni, nchu bam ni, chaeng ni chaeng ma, chu ni chu ma, dagak bammei thei, kaguak sau sau bammei thei, perplexity, kummei tuang aniu khou nai bam khwan ni thei, hei tei gay mak ge. Kummei zaeng rui na, chulou kan ni thei kabuan ti thau khou, karam khou, Ravguangc khou nai khou, sei hei aniu kalum khou, Ravguangc na chulou lana, akhatni katuang gay kanmei tuang sacrament laalou lana, nthuih bam ni nthuih bam mak cho, aniu rana kakhatlou khou, panty hei, nang panty hei, guangc Herod kumna bam tu ni, heikumhmei thei, paapmei nunc, Mary Magdalene, kummei thei Zacchaeus panty, heikumhmei thei, baih baihmei nunc Jisu Khrista ta laalou lana, kaniw panty khou laanv zutna, gay kanmei maansei swna, Ravguangc maansei sw kanmei maansei sw kan kumna aniu ni sei hei chulou lana, Ravguangc na tei ganv kathuicna khou, ganv kathuicna khou, kathay ti thaymei maansei sw kanmei khou aniu kalum ni khou kinglou bammei kaguay khou, Ravguangc tuang suaihiam padikna naimei sw diu. Kapu, Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.